Куба хоту дойдуманы лах көтерек, не сасыр декелер кынаттақтардан бидестері. Абай луғығар бөлігіт нағы көйлерге, көлітшелерге кубалар кілін, олықтағы жанұрдық оғы күтін туталар. Айылғаны кергетер, керек үстілер, жоғын маңы көтердер кубалар, хоту дойдуға сасықсын сөбілен келелер. Кенелері көрері, ахатары, ордук, оға аймақ, сорық же кергенінен анан оңыстан сылжалар, кетиллер, маныллар, ахаталлар. Крачанлар билбиттерин көрбиттерин бер чоботук капсиллер. Агас кубалар бары барыла ахатайлар, онна бары сурақ форматын оғыратчылар. Онна бихе ахатачы бұд халеп, халеп крошкатынан. Онна кенелер начудыгын күлюлер нахарыңнарында. Айылғабыт ұларыйын көтердір чичақтар бұйыл әрдекәл біттері білетінер. Ол күрдің ұмайын бүтіуіте, бәсейін сағаланыты кәдір чичақтар бұйыл қағыңы тағар да әрді ұмайын ортота кәл біттер. Онын қар ұлла, отмас, үйен көйір сететілі үлігіне кәл біт боланлар құмайоғы ғын нұмны өлітілі біттер. Бүкен ұлланы жол тезірісі көскеден, сақалды тұлы ұнақ чешағаден. Бүкен ұлланы наға тоқтыр чешақтыр ағыр әдді ғалбеттер, аңдыден көгітір көліқті әділер. Атақтыр ұлланы ұндық мұз болан қалыр әбет, мұны түгірік күддің. Бие қаманы өн көйірті үлілік, ол еттен кенелі атчықтан тұңын ұлан Эти курдук оголор айылгалын догордохон үйрөтөн, төрөбүт көлбөлөрүн айылгатын, көтөрүн сүйрөрүн, кетен көрүлөрү, чинчиелдерге керексе билер. Екатерина Соломова, Сахат телевидение та абый.